Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam saya, semoga Allah panjangkan umurnya, amin. Allah tambahkan rezekinya, amin. Allah angkat penyakitnya, amin. Allah selesaikan masalahnya, amin. Mammagi-magi anak dara nennia kalloloe, passiruntukeng manengngi jodona na massiga to botting, amin. Naccui topa jandae nennia dudae, amin. Yang tidak menjawab salam saya, saya doakan semoga suaminya menikah lagi, amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ahallallahu nikah wa harrama zina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu walimatul urus yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang saya muliakan dan saya hormati Bapak Kepala Desa yang sempat hadir, Ibu Desa Balelo, dan seluruh perangkat desa, seluruh pejabat pemerintahan yang sempat hadir, terkhusus kepada para pengantar mempelai laki-laki, dan tak lupa juga saya ucapkan terima kasih kepada keluarga mempelai wanita yang telah mengundang saya untuk memberikan sedikit nasihat pernikahan. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, senantiasa kita panjatkan puji syukur atas rahmat dan karunia Allah, karena alhamdulillah, berkat Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini kita kembali, kita hadir di tempat ini dalam rangka acara pernikahan anakki Selvi Wulandari yang telah mendapatkan pujaan hati belahan jiwanya yang bernama Muhammad Erwin. Beliau duduk di depan kita laksana raja dan ratu. Yekko utangnga-tangngai bottingnge, buranewe mageretta, makkunraie macantik. Samanna engka sedding artis newa pada. Ada di, Pak, beri kata mati keliwat dua. Iye, iye botting parue samanna sedding engka artis newa pada. Buranewe samanna pada dewa. Iya tosi makkunraie samanna pada maudi. Dewa siruntuk maudi. Magi wissengnge, Pak, pura tommi wengkalinga. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, mari kita sama-sama berdoa. Semoga satu tahun yang akan datang kita kembali diundang di tempat ini dalam rangka acarana akikana anana botting parue. Amin ya rabbal alamin. Pak, iya, Pak, Ibu, alhamdulillah. Yeko iya mannaseha, paling lama pengantin baru 1 tahun ada mi anaknya. Engka to 10 bulan, engka to 7 bulan, engka lalo 2 bulan mi. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Tabe Muhammad Erwin. Erwin, parellui tapahang di, makkokkoe tasselleni tu statusta. Tanniani kallolo, aga pale suami. Apa itu suami? Suami dijelaskan dalam Al-Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Suami adalah pemimpin bagi istri kita. Apanya yang mau dipimpin istrita, Erwin? Dua. Satu, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Tabe Erwin, de nakkeda Puang Allah Ta'ala, jaga diri dan keluargamu dari kelaparan. Jaga diri dan keluargamu dari kemiskinan. Tetapi kata Allah, jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Makanya, Pak, jangan pernah berharap bisa masuk surga sebelum kita pertanggungjawabkan istri kita. Makanya, Erwin, saya sering berikan nasihat kepada pengantin baru, makkeda idi bapak e, jangan hanya pintar menjadi mesin pencari uang, tetapi ada tugas yang besar yang harus kau laksanakan, yaitu menyelamatkan istrimu dari api neraka. Genggam tangan istri kita, Erwin, menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu. Dua Erwin, aga pi tugasta idi buranewe. Pertama, dua. Makkedewi tau riolota Erwin, iko buranewe, yeko purano botting, engka tu eppa kebutuhan dasarna benemu yang harus kau lakukan. Pertama Erwin, aju. Dua, waju. Tellu, kaju. Eppa, aju-aju. Jadi Erwin, je maneng tugasta idi. Aga yero Erwin, aju artinya sediakan tempat tinggal istri kita. Dua, waju ellingangi pakeang. Tellu, kaju panre beneta. Eppa, aju-aju. Aga yaseng aju-aju Erwin? Makkeda tau riolota, iko buranewe, yekko purako botting, paressa jolo aju-ajummu, berapa PK dan tenaga kuda yang kau punya. Magai, tabe Erwin, namo mattingka bolata Erwin, malua galutta, malua daretta, ko degaga aju-ajutta nasalaiki beneta. Kamu aju-ajutta? Alhamdulillah. Selanjutnya. Itu je ko botting paru, semangat. Liwe semangatna ko botting paru tau, Pak Ibu. Iye, macawa-cawa i bottingnge, masumangat to yengkalinga. Iye, botting paru. Iye, iye tu ko botting paru tau, Pak Ibu. Namo tenna aga, namo pajellona mi napanoko tengnge. Pajellona napake maggaru benena, nappa nakka degaga gollana, nappa naleng lakkenna macanne to, magai botting paru. Iye. Mettui benena, aga naseng lakkenna, "Mettuki sayang." Botting paru, makanja, makanja batena. Tapi ko ennenni uleng, ennenni uleng purana botting, mettui benena, aga naseng lakkenna, "Maracus iye." Artinya apa? Pengantin itu, we, yeko botting paru tau, we, masumangat, semua indah, semua enak. Makanya Erwin, baja sangadie Erwin, takko macaiki ko beneta, nasaba biasa tu ko sudah 1 tahun, 2 tahun pernikahan, momponi sipa aslinna makkunraie, kaita-itanni sipa'na buranewe. Baja sangadi Erwin, takko macaiki ko beneta, aja lalo tafuadai telle. Jangan pernah permainkan kata-kata talak. Kenapa? Seorang laki-laki yang mengucapkan talak kepada istrinya, itu akan jatuh beneran. Contoh, macaiki ko beneta Erwin, tappa makkedeki utellekko, jatuh talak satu. Macaisiki utellekko, jatuh talak dua. Macaisiki utelle tongenno, jatuh talak tiga. Wajib hukumnya berpisah. Makanya jangan permainkan kata-kata talak. Magatosi pale ko idi makkunraie makkeda tellekka daeng. Jangankan tiga kali, 3000 kali diucapkan seorang istri kepada suaminya, "Tellekka, tellekka, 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 telle, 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 tellekka." Gette bani tama kamarae, gette tama kamarae, dega telle, sitellengeng mengka. Nala deceng, mange nala deceng de nessa. Iye, apa bennengnge essai, buran, aga makkunraie makkeda tellekka, bennengnge essai, naulle kapang pura manenni telle idi lakkewe. Iye, payetu makkunraie benewe ko macewi, la ilaha illallah, sembarang memang to nafau. Iye, ko macewi ko lakkenna sembarang memang to nafau, iko de metto gaga decemmu, de nangka mupitakka deceng, de nangka molekka nyameng. Nasapuru kasi arona lakkenna, we, kasi maamu ko kenapa, we, liwa peddina. Nasessi de nangka walengngi nyameng, padahal eppa'ni anak we burangi. Bateku kasi malengngi nyameng. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Kemudian selanjutnya, aga tosi pale tugasta idi makkunraie. Jadi tabe selfie, engka to tu tugasta. Aga tugasta idi makkunraie, makkeda toi tau riolota iko makkunraie. Yekko meloko sipapura pakajo sero sibawa lakkemmu, jagai lalo barisi tellue. Aga yaseng barisi tellu selfie? A, I, U. A, anrena lakketta fakessingi. I, inungenna lakketta fakanjaki. U, ulunna lakketta jampangi. Tabe selfie, katu dua ulunna lakketta. Engka dua ulunna. Ulu yasanna selfie tajampangi supaya de nakamata-mata. Ulu yawana tajampangi toi supaya de nakatama-tama. Selfie, yekko. Selfie, yekko ulu yase'na lakketta masala-sala, engka mofa burana. Aga, deto macca mannasu, ada di Facebook, bisa lewat online. Pamakkokkoe wita keadaangnge, rata-rata bainewe pesan online mani, namo sanggara ko to Facebook e napasang. La ilaha illallah. Ya, yekko ulu yase'na masala-sala lakketta, Selfie, engka mopa burana, naekia yekko ulu yawana masala-sala, bahaya. Iye, makanya Selfie, makkedai psikologe, doktoro'e, yetu buranewe yekko menre'i cinnana, sitengnga mani otakna makkanre. Iye, sitengnga. Makanya itu, Bu, makanya, Bu, tabe, tabe. Iye, yekko mellau lakketta, Bu, ale laloi, magai, maderri tu kacai-cai lakketta, nasaba engka nacinnai ko watakkaleta na de talengngi. Maderri tu macai. Iye, maderri ko itanai ko benena. Loki lo pega, Daeng? Mana mega ladde pakkutanamu? Loki lo dare, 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 dare. Loki lo kantor, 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 kantor. Magai, macaiwi nasaba engka nacinnai ko watakkaleta, na de talengngi, sitengnga mani otakna makkanre. Jadi Selfie, ko mellau lakketta, ale laloi. Termasuk Selfie matu ko subui, ha? Matu ko subui, contoh. Puraki massempajang subuh, Selfie, eloki salewi kamara'e, tatanai jolo lakketta. Deng Erwin, lokka messu mebbureki te. Ko makkedewi lakketta, iye ndi, essuni, tinggalkan kamar, bikinkan teh. Tapi ko makkedai Erwin aja messu ndi, jangan coba-coba tinggalkan kamar, Selfie. Kenapa? Boleh jadi ada serangan fajar. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Iye, Selfie, Erwin, iyetu ko tapegau iyero, engka tu appalanna. Iye, engka gurutta pura rampe, Erwin, makkede, yekko makkunraie mellau ko lakkenna, yalengngi appalang makkunraie pada narekko pura menre umroh ciceng. Idi makkunraie mellau. Yetosi ko idi buranewe mangera, yalettoki appalakko Fuang Allah Ta'ala pada narekko makkarobaki seddi onta. Aro? Luar biasa. Jadi matu ko wenniwi, Selfie, Erwin, idi mani. Loki ga makkaroba, yareka loki umroh, yareka makkarobaki jolo nappa umroh, idi mani. Luar biasa, Erwin. Seddi ronde, Erwin, seddi onta. Aro? Dua ronde, Erwin, dua to onta appalanna. Tallu ronde, tallu to onta appalanna. Aja mo tapakanna pitu ronde, mammata idi nakaroba beneta. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, agapi tugasta idi makkunraie, Selfie? Makkedewi Nabitta, Selfie, salah satu ciri istri soleha adalah pertama, yetu makkunraie de namega bicaranna na lakkenna. Aro, engkalinga ro, Bu. Ciri-ciri istri soleha adalah tidak banyak bicaranya, lebih banyak bicaranya suaminya daripada dia. Itu sidi makkokkoe tabbale'i, mega bicaranna benewe na lakkewe. Dua mi kasi bicaranna lakkenna, alena 17. La ilaha illallah. Yang kedua, dena wedding maloppo saddatta na saddanna lakketta. Aro, engkalinga ro, Bu, dena wedding maloppo sammenna makkunraie na sammenna lakkenna, kecuali ko bantai lakketta yarega mataru-taru. De marigaga ipaloppoi sadde. Pangka toto lakke liwa tarunna. Igoraini kasi ko benena. Daeng, Daeng, tanggala siaga yessoe? Naseng, ah. De naengkalingai, padahal gora-gorani kasi benena. Tanggala siaga yessoe? Naseng, ah. Tanggala siaga? Naseng, kanda-kanda laka ko yang manre sanggarae. Ih, manaka sanggara, tanggala yakkutana. Yekko makko medilena lakketta, Selfie, de marigai paloppo sammengnge. Na iyakia narekko normal mui paringkalinganna, maka tidak boleh seorang istri lebih besar suaranya daripada suaminya. Termasuk seorang istri tidak boleh membebani suaminya terkait dengan harta. Dena wedding ipassa-passa lakketta ri tujunna waramparangnge. Contoh, yekko 3 juta kasi pemasukanna lakketta, Selfie, aja tosi idi tapagenne 5 juta arisatta. Aja tosi tapagenne 5 juta pengeluaratta. Pamega tu makkoke makkunrai makkoro modele'na. Napassa kasi. Iya, napassa kasi lakkenna. Elo maneng melli ero linna beddae. Lo maneng melli ero mere-mere beddae. 3 mi kasi juta gajinna lakkenna, 5 juta pengeluaranna. Magi, nasaba bedda'na mopa 3 juta. Nelli maneng sininna beddae, engkani mappota, engkani mappeto, engkani makkoca, engkani malita, engkani malengngi. Nelli maneng. Pura si melli bedda, napatuju aga, pura si melli bedda, lo si lingeng bola. Biasa tu makkunrai makkoro, mega ladde cinnana, mabbola tau, elo toliang bola. Yellingangi bola ko lakkenna, melo siellingang lise'na bola. Aga lise'na bola e, lo yellingang kulkas, lo yellingang kompor gas. Jadi Erwin, yetu makkunrai ye Erwin, yekko engka bola, mabiasa ladde tu napoji huruf S terakhirna. Huruf S terakhirna, yetu makkunrai tu napoji ladde huruf S terakhirna. Aga ero, yekko engka bola biasa tu napoji yellingang kompor gas. Pura yellingang kompor gas, aga pi pemanas, aga pi kulkas, aga pi kipas, aga pi tas, aga pi emas, aga pi ras, oto ras. Makkeda Erwin, tambai pi seddi ndi, stres. Makkeda Selfie. Makkeda Selfie, yekko pale de taulle mellingakka oto ras, Daeng, yang penting engka mairo seddi e. Mappebali Erwin naseng, aga ro ndi? Makkeda Selfie, yang penting engka mo paccasta, Daeng. Ko paccasta de? Matedde mo? Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Selfie. Makkeda toi Nabitta Selfie, ciri-ciri istri soleha adalah narekko meloi jokka majjama, jokka mappallaung lakketta, maka antarlah dia sampai ke pintu, kemudian cium tangannya. Aro, cium tangan suami kita, kemudian berdoa kepada Allah. Apa doanya? "Ya Allah, suamiku berangkat dalam keadaan sehat walafiat, tolong kembalikan kepada saya dalam keadaan sehat walafiat juga." Salama ki Daeng, utajekki rewe cium tangan. Ammuah. Insya Allah, dena tu nakaita-ita lakketta. Apalagi wita geretta-gerettana pada onna dewa. Iya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Selanjutnya, Selfie, yekko engkai rewe lakketta, engka lisu pole mappallaung, maka sambutlah dia dengan senyuman. Sambutlah dia dengan senyuman. Yekko engka natiwi, matterruki malai. Yekko engka naiccang, matterruki malai, luppa malai, meskipun hati membenci. Yekko pale degaga natiwi, aja takkutana, aga mutiwi. Yekko pale engka natiwi, matterruki malai meskipun hati membenci. Contoh, contoh, engkani kasi rewe, engkani kasi lesu pole mappallaung Erwin, titi kasi nacca kantong-kantong titi, nataro tana. Matterruki luppa malai, "Wih, Daeng, alhamdulillah, aga situ tatiwi, liwa sumange'na wita." Makkeda Erwin, "Aga ma, aga ma, nyamana dongkara oto iye." Ya, dongkara oto iye. Makkedawi Selfie, "Allah, wasengngi lemo, Daeng." Makkeda Erwin, "Iyekko lemo, koro motoro seddie, koro bagasinna." Matterru nala lemoe Selfie, nappa nacoba, liwe cukkana, gangkanna menre salangkanna nataro cukka. Macukka, itangnga ikko lakkenna Erwin, tappa malempu pemeng. Makkeda Erwin, "Maga tu ndi lemoe?" Makkeda Selfie, "We, liwe cenninna, Daeng. Belle bangsana iye, belle lolongeng appalang, magai membuat suami senang." Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perbaiki pelayananta Erwin, perbaiki pelayananta Selfie, insya Allah kita akan mendapatkan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Yang terakhir, yang terakhir, baja sangadie Erwin, baja sangadie Selfie, ko nalekki dalle Puang Allah Ta'ala, Allah berikan kita rezeki, satu pesan saya, jangan pernah engkau lupa dengan kedua orang tuamu. Magai, nasaba mega makkokkoe ana'e pura ipakawing ko tomatoanna, napakatuna kasi tomatoanna. Magai, dia lebih kaya daripada orang tuanya. Jangan seperti itu, Erwin. Kenapa? Karena di balik kebahagiaanmu hari ini, ada orang yang pernah menderita, berjuang dalam membesarkan kamu. Betul tadi yang dikatakan Ibu Desa, bahwa perjuangan orang tua itu sangat luar biasa. Engkau tidak akan mungkin ketawa hari ini. Engkau tidak akan mungkin berbahagia dengan pasanganmu hari ini, Selfie, tanpa perjuangan seorang ibu, tanpa pengorbanan seorang ayah. Coba kita kembali mengingat masa-masa perjuangan ibu kita, Selfie. Beliau mengandung kita 9 bulan 10 hari, degaga nyameng, tinro temmanyameng, leu temmanyameng, pokoknya tidak ada yang enak. Kemudian melahirkan kita dengan penuh penyakit, penuh bersimbah darah. Dua mi natajeng indo'ta wettutta najajiang, Pak Ibu, apa yang ditunggu kalau bukan mati setengah mati? Itulah perjuangan seorang ibu. Bahkan di saat melahirkan kita, dia sering berdoa kepada Allah. Satu doanya, "Puang, passalama anakku, Puang, passalama anakku." Dia tidak peduli dengan keadaannya, apakah harus mati setelah lahir anaknya atau akan hidup setelah lahir anaknya. Yang ada di pikirannya adalah, "Passalama anakku, Puang, passalama anakku, Puang." Itulah pengorbanan seorang ibu. Menyusui kita 2 tahun, berapa banyak kita berbohong kepada ibu kita, berapa sering kita menyakiti hatinya, berapa sering kita membuat menderita, tapi dia tidak pernah simpan dalam hatinya. Dia sering memaafkan kita, bahkan sering berdoa kepada kita, "Puang, alengngi kasi asalamakeng anakku, Puang. Pitangngi deceng anakku, Puang. Dia sering menyakiti hatiku, tapi aku selalu berdoa untuk keselamatannya." Itulah pengorbanan ibu kita. Ayah kita keriput mukanya, kasar tangannya, demi apa? Demi mencari sesuap nasi dalam membesarkan kita, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Malasa kasi ambota, ditanya sama istrinya, "Daeng, malasaki?" Apa dikatakan bapak kita? "De umalasa, Ndi, de umalasa." Kenapa? Dia sembunyikan penyakitnya karena dia tidak mau melihat keluarganya menderita. Makanya engka tu kasi tomatoa, iya mana irissengi makkeda malasa, tama mani rumah sakit. Kenapa? Selama ini dia sembunyikan penyakitnya karena dia tidak mau anaknya, istrinya juga ikut menderita karena penyakitnya. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, bersyukurlah yang masih punya orang tua hari ini. Cium tangannya, peluk tubuhnya, berbakti dan muliakan dia. Kenapa? Karena berapa banyak orang yang hari ini ingin mencium tangan ibunya, ingin memeluk tubuh ayahnya, tetapi sudah tidak bisa karena orang tuanya sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Ibu yang masih punya orang tua, bahagiakan, muliakan dia di sisa-sisa umurnya yang masih ada. Bahkan agamata pagguruki makkeda, doakan orang tuamu. Seandainya kita bisa berdoa, doakan dia, "Ya Allah, kalau memang umur ini masih panjang, tolong berikan umur ini kepada kedua orang tuaku agar dia bisa hidup lebih lama. Ya Allah, kalau memang Engkau akan berikan kami kesehatan, maka berikanlah kesehatan ini kepada kedua orang tua kami agar dia tidak sakit dalam menghadapi hidup ini." Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, jangan durhaka kepada kedua orang tua, karena orang yang durhaka kepada kedua orang tua, temmita deceng ri lino, lebih-lebih pa ri akhirat. Dunia disiksa, lebih-lebih di akhirat. Kenapa disiksa dua kali? Di dunia dan di akhirat. Di dunia dapat DP, di akhirat cashnya orang yang durhaka kepada kedua orang tua. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, inilah yang sempat saya sampaikan dan mari kita tutup dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. Terima kasih atas perhatiannya. Saya akhiri dengan ucapan, kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, kalau ada umur yang panjang kita jumpa kembali. Hidup sendirian tanpa kekasih, cukup sekian dan terima kasih. Ikan hiu, ikan bolu, ikan cakalang, ikan mujair, itulah nama-nama ikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.